Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV mai Samoa lenei foi aso fou, aemaise o le tapuaiga a tama ma tinā matutua, fea lava o maua mai ai le tatou faasalalauga i lenei itula. Malo le soifua e uso mai le faafetai. Tala lata mai o le tau lea o lo o tumau pea lapataiga o timuga ma lologa, ae o tafega mo aiga ia mataala mo se saogalemu. Molimauina e i ai aiga na felelei apa o latou maota nofo mai savili malolosi e pei ona molimauina talu mai le afiafi ananafi ma oo mai ai nei le tapunia pea o aoga i le atunuu, ae o alavaa i le va o motu i Upolu ma Savaii ma Amerika Samoa. Peitai na lipotia mai foi pasese na tuu e malaga i vaalele mo le motu i Sasae o tulaga foi na ua oo i ai. Pe sa i ai talu mai ananafi ma molimauina ai tulaga masani lava i luga o le auala i laau pauu ma aafiaga o le feoai e taavale. Ua faamalosia mai ai pea lapataiga mo timuga mamafa, lapataiga o lologa, savili malolosi, o lapataiga mo gasami, fautuaga o lologa i nofoaga tu matafaga ae o galu fafati maualuluga. I faamaumauga lata mai i ata satelite o lo o atagia ai le fetaulaiga faatupulaia o savili ma timuga o le Pasefika i Saute lea o lo o i luga pea o Samoa ona o ia tulaga maaleale e aumai ai timu ma e mamafa foi e pupuu ma isi taimi ma e mamafa ae pupuu faapea nai uila ma faitili faatasi ai ma lologa i vaitafe uma ma nofoaga maualalalo. O le isi faaopoopoga e aumaia au o savili malolosi o le la'i toelau mai Matu i sisifo e oo atu i le 55 i le 60 kilomita i le itulā, ma e faatautau i nisi o taimi, siitia ai le maualuluga o galu ma auma e sili atu i le 4 mita. O ia uiga loulouā o le tau e ono aafia ai Samoa mo le aso seia oo atu i le aso a taeao. O lea o lo o faamalosia ai pea lapataiga ma fautuaga e pei ona taua i luga mo le atunuu atoa. I nisi o tala ua le oo foi ona tuta i Amerika Samoa le meli laupasese lea na le mafai ai foi ona pipii mai le uafu i Matautu i Apia ananafi ona o le mafuaaga lava e tasi, o le sousou o le tau ma le siisii o sami i taulaga vaa uma e lua. Ma tuuvasa atu ai loa le Seven Stars Navigator mo le atunuu o Tahiti. Ae o alii ofisa o le Malo o Tahiti sa nonofo i faletalimalo i Apia e faatali le vaa e malaga ai ua felelei sao ai nei mo Fiti i le po anapō. E pei ona faailoa mai e le Faatonu Sili o le Kamupani Vaa, le Samoa Global Services, le Afioga a Toleafoa Fiona Willie. Saunoa Toleafoa e toe maua foi isi vaa e tele i masina o i luma, ae o le saogalemu o pasese ma le vaa na ave i ai le faataua a le Pulega o Uafu i Matautu, faapena foi i latou. O le masina fou o Mati e taunuu ai isi vaa e tolu le Samoa Global Services i Matautu. E faauma ai le aso le mafutaga faaleaoaoga a le Faalapotopotoga o Tagata e i ai Manaoga Tumau i le Atu Pulenesia. Ua savali ai nei i le vaiaso talu ona usu mai i Samoa ma faatautaia mai i le faletalimalo o le Sheraton Aggies i Apia. O sui auai e aofia ai Fiti, Toga ma isi atumotu faailoa ai e le sui o le usugafono mai Fiti mataupu e fesoasoani ai i luitau o feagai ai foi ma latou tagata e i ai manaoga faapitoa. Atagia ai o se tulaga foi lea i isi atunuu o le Pasefika, e pei lea o le maua ai o tulaga faaesea i tagata e i ai manaoga tumau. O le aso e faauma ai lea foi mafutaga o taitaia le susuga a Faaolo Utumapu ma le Ofisa o le Nuanua i Samoa. O se mitamitaga i le alii Samoa taalo i le aulakapia Niu Sila Kevin Mealamu ma lona uso ia Luke. Sa taalo ai foi i le Manu Samoa ina ua faaee atu i ai suafa matai o le Maiavatele ma le Mapsua ma isi o latou soga i le afioaga o Lutuanuu. Lipotia ai e le Samoa Observer o le vaiaso nei, o le afioga a Maiavatele Kevin Mealamu na oo atu ana taaloga i le 132 taalo faitaulia ai mo le All Blacks a Niu Sila, ae o se avanoa faapitoa e toe foi mai ai i Samoa ma avatu i ai le faaeaea a le aiga o lona tama i le afioaga o Lutuanuu. O matai faaopoopo e fā o le foi afioaga e aofia ai Maiavatele Kevin Mealamu, Mapusua Luke Mealamu, Sui Laulau Francis Mealamu, ma Logomalie Ponifasio Mealamu. O le palota o le leai o se faatuatuaga e le o fia talanoa i ai le Taitai o le FAST, le Taitaifono, le Susuga Laaulialemalietoa i le feiloaiga ma Tusitala i le aso. Peitai na oo lava i ai manatu, talu e le o iloa tonu po o fea o agai i ai tapenaga a le HRPP po o le palota o le leai o se faatuatuaga i le FAST po o le Afioga i le Palemia, pei ona saunoa Laauli. Peitai, Na manino i le saunoaga a Laauli i le feiloaiga ma tusitala i vaiaso ua tuanai, e latou te le lagolagoina se palota o le leai o se faatuatuaga. O le talitonuga o le Taitaifono le Susuga a Laauli, o le FAST lava lea o lo o tele lona numera i le taimi nei i le Palemene ma o lo o i ai le faatuatuaga a le atunuu. Vagana ai le Afioga i le Palemia ua le o i ai se faatuatuaga a le toatele o le Vaega Faaupufai a le FAST. Ia, o le lafo o le lē faatuatuaina, e le o se lafo faigofie i upufai o Malo. It's a very serious matter. E ala ona faatulai se mataupu faapenei, o se mataupu tuga, ma e tele lona aafiaga i upufai o Malo, aemaise le Malo. E le o se taimi muamua foi lenei ua suia ai faigamalo a Samoa i le taimi faapea i lafo faapea e faatu i totonu o le Palemene. Ia, a lea ua matou maua, ia o le finagalo lea o le Taitai o le Itu Agai ma le latou Itu. Ia, e pau lava le matou tala e fai atu, o lea foi ua matou tapena i ai. Matou uma nei e i lalo o le resitala aloaia ma le resitala faletulafono o le 429, o lea matou te tapena i ai. A la lava ua tautino le susuga ia Tuilaepa, o latou lea ma le latou mau. Ia ona ou manatu lea, ia se i matou feiloai i totonu o le fono i le aso Lua, ia ona fale loa lea o le mataupu. Ia ma aumai lau, aua o le taimi lenei, e tatau lava ona tulai le Taitai o le Itu Agai, faamalamalama lau o lona finagalo. Faamalamalama le mafuaaga ua manatu ai e fai le mea lea. Aumai foi ma faamaoniga o le malosiaga e lagolago ai le latou mau. O le FAST e mulimuli i pepa o galuega, lea e fai ai le pre-sitting i le Aso Gafua o le Tulafono o Palota ma lona teuteuga e pei ona saunoa Laauli, ae se i oo atu i le Aso Lua o le vaiaso fou, feiloai ai le Palemene. I nisi o tala, ua tali mai le Taitai o le FAST, Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi, ae o le Taitaifono o le Vaega Faaupufai, le Susuga Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Schmidt i tuuaiga o lona aveese o mea pueata civilian cameras mai le potu o le Ofisa o le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva i le Maota o le Malo i le Eleele Fou, lea sa galue mai ai i le fa tausaga ua tuanai. O le mea pueata lena sa silasila ane ai le Susuga a Laauli i le mamalu o le atunuu sa laina faatalitali i tua mai o lona faitotoa sa fia oo atu i totonu o lona ofisa. Peitai na faamalolo lava e le Palemia le Susuga a Laauli mai lana Kapeneta ma tapena atu ai lava ma le mea pueata. Ae ina ua tatou fesiligia le Susuga a Laauli i le aso, o lo o tuuai ia te ia le mou o le mea pueata, ma saunoa mai ai Laauli, o lana lava mea pueata na alu atu ma ia, na sa i lona ofisa. Peitai o le isi tuuaiga o le Afioga i le Taitaifono ae o le faipule o le FAST, o le afi faaleoleo a le Palemene. Ma tatou faaoo atu ai lena foi tuuaiga i le Susuga a Laauli o lana tali mai, ua 10 tausaga e le o toe Fofoga Fetalai e leai sona malamalamaaga i lena foi tuuaiga. I nisi o tala e le na o Laaulialemalietoa le Minisita na faamalolo e le Palemia Fiame Naomi Mataafa ma le Kapeneta o lo o tuuaia sese i le aveese o totoga o ofisa na galulue ai. Ua tali mai foi le Afioga a Mulipola Anarosa Ale Molioo ina ua o tatou fesiligia ai i le aso i ona ia foi tuuaiga o le alu ese lava ma le Ofisa o le Minisita o Tinā ma Tamaitai ma Agafesootai ma aveese faila a le Ofisa. Peitai, saunoa mai Mulipola i nā tuuaiga e alu atu i totonu e leai ma ni faila o le Ofisa o le Minisita sa i ai, e oo lava i galuega e faasee ane ia te ia e le Minisita sa i luma atu o ia, e leai se nā tulaga na tupu. Ae o galuega uma lava sa faatino o tiute faa-Minisita, sa faatino uma lava i luga o computers. O le ala e faatino ai galuega o aso nei, ma o lo o teu uma lava galuega i luga o tomai faaonaponei. Vagana ai lava ana pepa ma ana faila na alu atu ma ia, sa toe tapena uma lava ina ua alu ese. O le taimi lava na faagata ai lona tofiga Minisita, na tapena ai foi ma ana meatotino e alu ma ia. Ae o galuega a le Malo faatino i luga o tomai faaonaponei, computers, o lo o maua uma foi faamaumauga o faila ma galuega sa faatino ai.